Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onárar muntu kissú hotá share goríbolla sair. Zedúne niki, zedúnottu niki añár nizor koumolla, añár koumolla ador muhábbot asé, ar nizor decólla ador muhábbot asé, iín beggúne mon diyóre aziya e hotágan fúniyum. Añáráttu bicí zoruli mikká óiye e hotágin. Nohoitám, añárár bútor añára kissú kissú báiyainde social mediar mazé muhábbote, muhábbote wajib, muhábbote foroz, índila goríyoré kissú hotábattára hoó. Maani íinor mesal óiye dé, bagór sam berai cíyal háddi táke. Bagór sam berai cíyal háddi táke. Tóile yiánolla bóli kissú, yiánor mouzu loiyóre kissú hotábattára hoiyúm. Tóile age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añár viewer ókkole video saá de tolla, eén goríyoré sóiyi sóiyi hotá tuaiyóre, aníyoré zikir gorí de báiyaindór muntu. Toi aziyar hotár mouzu óiye dé, kissú báiyainde ki nam hoó de, nize gorí nofari honókkan, ebbe hamor mesal diya neya. Dóro, ekkán ham aññí loiyí, ham yían aññí nize nozaní, aññí nize nozaní, aññí areggúa ziín niki hamola ainní, hamola ainní, íinoré diyóre ham yían goríbolla sair. Zeén niki ham uáno noón, ham boósorgano noón, añáro yó fosí zon goi. Hotá buzí faijjó né? Yían eéngorí kiyólla hoó foredde? Aññí nize nozaní, aññí ar zonor áta ham goráiyore ham yían uáiyum hoilé, yían zainná fán goijjúm hoilé, yían añár bicí golot. Yíanor mazé aññí óito fare aññí nize beizzoti óiyum, óito fare e hamolar thiañ añár góttu aní diya foribó. Hotá buzí faijjó né? Te étalla hoóidde báiyain, eçé añára Ruáingga koumor kessú báiyain muhábbot dahá de, nizor koumor fuain ziín niki freedom fighter asé, ítaralla ham goré de, ítararé clear gorí toba goríbolla. Kiyólla iín plan óiye de, Mogor plan, Bormar plan, ar Mog Bormar hodin fuain hodin ziín niki Bangladecór mazé party baindé, íinor plan. Social mediar mazé ziíne goré, íine, íin óiye de itarar plan. Hotá buzí faijjó né? Itarar plan. Ítara noó hákikot, noó ekkán torika, iín honó nozané. Zibá niki ehón Arkanor zobinor mazé freedom fighter, zibá niki hoóiyor uggúa ARSA tonzim uiththé, ibár bútor tuñí misá hotá hoói nofaribá, yar baade zaiyóre tuñí golot ham gorí nofaribá, yar baade zaiyóre tuñí hárami zinis bebohár gorí nofaribá. Hotá nobuzó? Ziíne niki sam beraiyóre goré muhábbot, íine zedún niki hárami zinis asé, zedún niki golot ham asé, iín beggún gorí baade tará bagór sam beraiyóre boi táikke cíyalor nan háddi. Te ítara hárami ham gorédde manúic, obóido ham gorédde manúic, ítarar honókkan hotát, honókkan hamor mazé asór aibó né báiyain? Aññí onoráttu ekkán hotá fusár loidde. Ítarar hamor mazé honókkan asór aibó né? Nuaibó. Kiyólla? Ítara nize golot, nize hárami, nize obóido, etolla. Te aziya aññí onoráre e hotágan hoón mani, endilla bagór sam beraiyóre kessú kessú maincé Aziya ARSA tonzim uiththé neillé loti, dhígalar óiye loti, ek bosór, fañs só mac baade loti, ek bosór dóro, ek bosór baade loti, ARSA tonzimor mazé taawun gorédde, male doulote endilla báiyain becá-becí asé. Becá-becí asé. Aijjó foijjonto, cúru óite akéri foijjonto, endilla taawun gorédde endilla báiyain bicí asé. Tóile endilla taawun gorédde báiyain dóri kessú endilla dabaikur, endilla yobakur, endilla hodún hárami geza bebohár gorédde, endilla hodún maincé zodi endilla cúru óite akéri foijjonto taawun gorédde manúic íinoré zodi confuse ot félai der óile, manúic íinor hotá íinor mazé ki asór aibó náki no aibó? Ziín niki hókkani robbani báiyain asé, hók sine dé, háram hálal sine dé, báiyain íinoré honó hálotor mazé confuse ot félai faribó né? Eéne fáça baij baijjá fán baijjai faribó dé social mediat. Íba ziyán niki mossús loiyóre duñitto sá, yían honódino monzole mossús foóñsi no faribó. Ruáingga koum ehón salak ói giyói dé. Aññí báiyain honíkor honó nam loidde no. Onorá mone hoóde endilla hotá hoiyóre, onoráttu zodi endilla taawun goródde íinor ehón zodi ísab saité mone hoilé, ze ziyót asó, ze ze inutor mazé ham gorór, ze inutor mazé asó, ei inutot onoráre dawot dilé dawotor mazé aiccó. Yían mazé fusá loibá. WhatsApp sibi dóri honó hálotot onorá ísab kitab no saibá. Onorá Allar wasté ekin ekélas loiyóre onorá Allar rastar mazé di félaiyó, lewújilla Allar wasté. Óine? Onoráttu zodi zoruliya endilla ísab kitab onoráttu zodi lagedde zodi óile, onorá zehón ze ziyót yían mazé uggúa mocora boiçók uggúa ónoni, ei yían mazé zaiyóre onorá ísab tóiba, onorá rait faibá. Hotá buzí faijjó né? WhatsApp sibi dóri ducfon no bolaiyó. WhatsApp sibi dóri ducfonor galor mazé ki áñca no fúçaiyó. Aññí onoráre ziyán niki hoitó sair, yían onorá ekkán hotá mone rakí diba. Nizor dukkór oluwá loiyóre onorá taawun gorór, nizor koumolla, nizor maa bóinaindolla, nizor báiyaindolla, nizor fuaindolla. Gorí baade zodi onorá sára bosór thiya, 7-8 bosór onorá gór lifite, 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 lifite telteliya gorí félaiyo ehón. Age foóila cúrur hamor cúrur mazé ki accíl dé? Arkan Rohingya Salvation Armyttún accíl dé doó, baiththá doó, lamba doó, iín loiyóre duñijjíl dé añárár báiyain, onorá sóge deikkó. Éntun aziya onorá, éntun onorá, onorár modot loi, onorá goijjó dé, onorá diyó dé, íin loiyóre aziya hoddúrot ai faijjé. Ki hoiyé? Onorár amire añára Ruáingga koumor matát asé ki hoiyé? Hoiyé dé honnán, añáráttu kowot ehón óiye, onorá baáre bútore zedún niki asó, edún beggún gólowai. Onorá fottí zonoré diya zaibou. Onorá ezzonóddua háli áte táa noforibóu. Hon, kiyólla hoi faijjé dé báiyain? Íin kiyólla hoi faijjé dé? Íin hoi faijjé dé, aññí one adde aññí modot goróne, añára onorá gorí diyé dé. Age Allah, baade Rosul, yar baade añára ziyán niki modot goijjí, añárár modotor fólafol añára hane fúni dé. Óine báiyain? Toóu aziya taríkot endilla kúcir hóbor faiyóre baade yó añára onorá hodin fáça maincór fáça buddí loi, fáça torika loiyóre onorá añára zodi Endilla inutor zimmadar ókkolóttun zodi ísab mitab tuaidde zodi óile añárar yían golot óibo né báiyain? Óine, añárar yían hámaka golot óibo. Aziya zodi añára zodi noditam, honó hálotot etodin tái faittó? Tái nofaittó né báiyain? Honó hálotot e zero pointor mazé ettór górding bañdí faittó né? Iḍoré 9 insiya iḍ buáiye dé, dhebal goijjé dé ín. 9 insiya iḍ ki guli maille uddúa nofocé fán. Endilla gorí górding bañdí nofaittó. Ín kiyór thiañ? Rohingya koumor nojuwan ókkolór thiañ. Aññí baádul gorí hoi faijjúm, Rohingya koumor nojuwanor thiañ ín. Ar honíkiyór thiañ noó. Toóu añára onorá kenná kenná endilla sóbut ókkol dekí baade yó báiyain, añára zodi kissú golot maincór nize nogoré serena modot, decór nam dóri, koumor fuaindór nam dóri, dhoóñr dhoóñr zodi gal mariyóre social midiyat, ar hodún báiyainde ham gorédde, ar hodún báiyainde taawun gorédde, endilla maincóre zodi konfius ot félai dile, mamala hondilla óibo? Uitarare tobá goittó saádde noó. Aññí onoráttu yían fusá loidde. Ei endilla goríyore uitarare tobá goittó saádde noó. Só, Bormar hókumote sailó tobá goríbolla, nofaré. Baade Mog lagai di sailó, nofaré. Abar iín beggún eriyóre ehón Ruáingga koum lagai di sailó, nofarér. Ruáingga koum lagai di nofaríyore Bangladecór hókumot di saiyé ehón. Ehón Bangladecór hókumot laiggé. Ar dibar nái. Náki ya Cinare de hon óibo. Ar dibar nái. Ya Bangladecór hókumot laiggé ducmonit tobá goríbolla. Tóile ar e Bormar hókumotottu ar honó ekkán torika nái. ARSA-re, e Ruáingga koumor nojuwan freedom fighter-ore hótom goríbolla. Ar ekkán uddúa torika nái. Ya e torikattu, torika íinottú zehón basiyóre zehón onora mozbut gorí diyó, kéla cúru ya óibo de. Kéla haré hoó de, onora cúru goríba de báiyain. Onorár modot loi onora goijjó de. Allaye onoráre rahámot goijjé, age Allah, baade Rosul, yar baade onora ziín niki modot goijjó, modotgar báiyaindóre hoóidde. Onora goríba de cúru, borbolir kéla ya óibo de cúru. Arkanor zobinot. Ar kessú kessú báiyainde hoódde, hoódde fóuji hom, añárattún soru saman táile ki óibo, fóuji hom, keén óibo mamela? Fóuji nolaibó. Onora modot gorát táko, fóuji nolaibó. Fóuji onoggúane Allaye gabi, gabi nosurot goríyore, gabi gólai diyóre, Arkanor zobinor mazé borbolir kéla moidanor mazé daháibo. Hotá buzí faijjó niya? Toi acá gorí de mor báiyain, añára onora honó halotot Arkanor zobinor modotgarottún añára homi noóiyum. Arkanor zobinor modotgarolla añára e foijjonto cúru óite akír foijjonto añárattú zetodin niki háyat asé, etodin foijjonto Arkanor zobinor modotgar añára boniyóre tákiyum. Acá gorí de fottí zone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanot beci beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share gorí.